Lama hamya Tiprasa kami swnamjakha hwnwi geotagging achukri rwjakha, complete wngkha hwnwi. Obo haino haste haphangni tongmung election ni bwskango simi vote sanpaio Tiprasa kamio. Tiprasarokno hamkrai khainai, lama kaham rwnai, twi rwnai, nok rwnai, bebakno hamkraini bisingtwi kok sai kwlangmani bebakno twio kochogwi thangkha. Obo haino koktwmao saimankha, Belbari RD block bai khopjak Bhagwan Chaudhary kami, Tiprasa kami. Obo haino belai kheno kotor jwngjal wngwi tongkha. Obo haino kami amchaini jaijorok belai kheno hamya, rwng swrwngnairokni belai kheno dukhu dosa wngwi tongkha. Hati habao thanani sak hamya wngkha hwnkhe sak hamnogo thanani mungsa malkhung phaimaya. Obo haino dukhu dosa wnglaimani bisingtwino kamini lukurok belai kheno haste haphangno khorang tisawi kok sai khwnarwkha. Tamo kok sakha kamini lukurok khwnai naidi. Dokhin Radhapur, Bhagwan Chaudhary Para, 5 nong ward. Chwng obo agi, mane ang bo aswk sonrok kok thangkha. Bam sorkarni simi chwng omono dabi khaimani, lamano langmani hati hoite yango Rabindra Debbarmani nok jora porjontoni simi obo chwng swnamna hwnwi khuk chaitok laikha. Chwng chaitokmani kunu kajo kwlaiya, wngano, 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 mangno aswk bosor wngkha. Tabuk uko haino nukna bwle norok tabuk. Hwnkhe haino pepe piping watwi borsa. Hwnkhe abo kunu haino motom kwrwi tei se mura tola. Hwnkhe utla khai thango. Hwnkhe oro bike tai thusa thusa tongma sudung se lai malaiya. Hwnkhe o serano bo chwng buphang rok bolai sukno rok bai lai lai tongo. Abo joto nugo. Hwnkhe obo chwngno o je chini sorkar jehetu je lamano thik khe rwnani wngthung, hwnkhe abo ha luwi chendel oro khai, lamani tolao khail tongo, a khailno paka chendel khaiwi ha taisa luwi sorok khai rwnani wngthung.